Estamos en las cabañas Aconco. En Tetela de Ocampo, Puebla. Muy bonito lugar para un fin de semana como este. Tranquilidad y sobre todo no hay internet. Saludos.
Hola, nos encontramos en la primera cascada de este paradisíaco lugar llamada Cascadas de Aconco en Puebla. En verdad es un lugar muy bonito, como pueden apreciarlo. Este municipio pertenece a Tetela de Ocampo, Puebla. Y aquí muy cerquita de este lugar pueden ustedes quedarse en una hermosa cabaña como lo hicimos nosotros y caminar un poquito, como unos 800 metros. Eso sí, una bajada muy buena, puro senderismo, se lo recomiendo. Bueno, vamos a la siguiente cascada. Y aquí llegando a la segunda cascada. Esta es aún más alta y se encuentra a 800 metros de la entrada. Una bajada realmente pesadita. Vamos a ver de regreso cómo nos va. Pero muy bonito el lugar, la verdad vale la pena. El agua muy cristalina, eso sí, fría. Bueno, espero les haya gustado. Bye. Seguimos bajando. A esa posición vas muy bien. Muy bien. Date cuerda y no camines. A ver, revísame. Date cuerda un poco más. Tienes que ir más hacia, más horizontal. Un poquito más. Eso. A esa posición tienes que ir. Muy bien, muy bien. Seguimos bajando, seguimos bajando. Cuidado. Eso es todo. Seguimos bajando. Muchas gracias.